Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2024 tangkhawng nithum zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin ramkulh chungah a lutmi sac ralhrang pawl cu kan dawi hna lai. Tidim ah kumthar laksawng pek in aa chawkmi sac chungtel pawl cu ZRA nih humhimnak an lakpiak hna. CNDF ralkap Salai Dominic Phun Lian Kap nunnak a liam. Kum thum tluk chungah sac ralhrang kut in minung thongli leng an nunnak a liam. Thailand ram kumthar zungkhar hmasa bik ni ah motor le cycle cansualnak in minung 34 an thi, 335 nih hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tedim ah kumthar laksawng pek in aa chawkmi sac chungtel pawl cu ZRA nih humhimnak an lakpiak hna. Chin ramkulh Tidim khuapi ah nawlngeihnak a latu sac ralhrang chungtel pawl nih sii-inn le sang cheukhat ah tualchungmi cheukhat hna cu kumthar laksawng ah tiin tangka thongkul cio an pek hna tiah tualchung thawnglatu hna sinin kan theih. Tidim khuapi um khuanu khuapa hna zong laksawng an pek hna i a petu sac ralhrang chungtel pawl cu Zomi Revolution Army ZRA nih humhimnak an lakpiak hna tiah Zoland Voice nih a ṭial. ZRA phu hi 2023 December ni thum lio zongah sac ralhrang hruainak in Sweet December donnak ah tiin pumpului chuih zuamnak an tuahmi ah sac ralhrang pawl le an kuttang palik hna he humhimnak an rak lakpiak cang hna tiah kan theih. Sac ralhrang pawl an cawlcanghnak hmun a simi Tidim khuapi pengkomh zung le lamṭhen pawl zongah ZRA phu nih humhimnak an lak tiah theihchih a si. CNDF ralkap Salai Dominic Phun Lian Kap nunnak a liam. Chin National Defense Force CNDF ralkap Salai Dominic Phun Lian Kap The Rock kum 18 cu biakamnak a tuah bantuk tein ram le miphun dothlennak rian a ṭuan lio 2023 December ni 30 ah mahte cansualnak in a nunnak a liam tiah CNO CNDF nih 2024 January nikhat ah cathanh an chuah. Miphun dothlennak caah nunnak na pekmi cungah CNO CNDF nih upatnak sang bik kan in pek i tantakmi chungkhar zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah cathanh an chuahmi ah an langhter. Chin ramkulh chungah a lutmi sac ralhrang pawl cu kan dawi hna lai. Chin ramkulh hi kan kilven ding a si bantukin kan hmunram chungah a lutmi sac ralhrang pawl cu kan kahdoh hna lai i kan dawi dih hna lai tiah Chinland Council lutlai Pu Zing Cung nih 2024 January nikhat ah tuahmi kumthar ni ah a chim. Sac ralhrang cu a hram in bongh i nawlngeihnak a lakmi kan hrawh khawhnak ding caah a dirkamhtu ralhrang chungtel dihlak an cihmih a herhnak kong cu Pu Zing Cung nih a chim. Rampi pakhat nih cun ralkap a herh timi cu mizapi nih kan hngalh dih. Asinain mizapi le rampi kilven duh loin hremnak le thahnawnnak an tuah i rampi nawlngeihnak cu hramhram in a latu ralkap a si ahcun mizapi lila nih a hrambongh tiang kan doh lai tiah Chinland Council lutlai Pu Zing Cung nih a chim. Cucaah Chin miphun le Myanmar ram mizapi nih kan thinlung chungah chia a herhnak le ṭuanvo kan ngeihnak zong a chim. Cu pinah Chin ramkulh cu kan kilven ding a si bantukin atu hi Chin ramkulh chung hmun deuh cu Chin ralkap CNA le tualchung hriamtlai phu hna nih an humhak cang i a tlawm deuh cu sac ralhrang nih umhmun an khuar i an humhak rih caah thil le hmunram chungah a ummi sac ralhrang pawl cu kan kahdoh hna lai i kan dawi hna lai tiah a chim chap. Ramkhel le miphun tlukruannak a ummi Federal Democracy rampi ser ding a si i caan saupi chung hngak in kan ruahchanmi mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak ding caah caanṭha a si caah dothlennak caah ral a domi dihlak he i bawm in sac ralhrang an hrambongh a herhnak kong le Federal Democracy rampi ser ding kong zong Chinland Council lutlai Pu Zing Cung nih a chim. Kum thum tluk chungah sac ralhrang kut in minung thongli leng an nunnak a liam. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak. 2021 February nikhat in 2023 December ni 31 tiang kum thum tluk deng chungah sac ralhrang kut in minung thongli leng an nunnak a liam cang tiah AAPP nih thawng an thanh. 2024 January nikhat ah cathanh an chuah hi a si i nunnak liammi minung 4273 chungah Sagaing ramṭhen lawngah minung 2000 tluk an phan tiah an langhter. Kum thum tluk chungah tlaihkhih a tongmi minung 25,656 an si i cu chungah minung 19,858 hi atu tiang an thlah rih hna lo. Tlaihkhih a tongmi hna lakah nu 550 an i tel i minung 3725 hi an thlah rih hna lomi chungah an i tel ve. Cu pinah kumtling lo minung 76 zong an tlaihkhihmi hna lakah an i tel i minung 315 hi an thlah rih hna lomi lakah an i tel tiah an langhter chih. Sac ralhrang kut in nu 75 an thi cang i Sagaing ramṭhen chungah 300 tluk deng an phak caah nunnak liammi an tam biknak hmun a si. Cu pinah ngakchia 505 an nunnak a liam cang i cu chungah Sagaing ramṭhen chungin minung 200 deng an i tel. Sac ralhrang nih a ruang tampi in an tlaihkhih hna hnu ah thah a tongmi minung 1547 an si i Sagaing ramṭhen chungah minung 800 leng an i tel tiah AAPP nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Mumei khuapi pawng um sac sakhan pawl cu mizapi ralkap hna nih an lak. Chin ramkulh chaklei Mumei peng um sac ralhrang sakhan pawl mizapi ralkap hna nih 2024 January nikhat ah an kahdoh i an lak khawh hna tiah All Burma Student Democratic Front ABSDF sin in theih si. Mumei khuapi pawng um Mopong, Mampau, Leci khua hna ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak sakhan pawl cu All Burma Student Democratic Front ABSDF number 2 le Town National Liberation Army TNLA tal in mizapi ralkap tangṭi phu hna nih an kahdoh i an lak khawh tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Cu kahdohnak ah ABSDF ralkap pathum nih hliamhma an tuar tiah a langhter chih. Mizoram ah ralzaam in aa dormi Myanmar rammi nu pakhat cu hri in aa awk that. Mizoram ramkulh Saiha khuapi ah ralzaam in aa dormi Myanmar rammi nu pakhat cu December ni 30 ah hri in aa awk that tiah theih si. Nunnak liammi cu Chin ramkulh Matupi peng Thingsawng khuami Pi Mah Saw kum 42 a si tiah theih si. Mizoram ah ralzaam in an i dornak kum hnih tluk deng a si cang i ralzaam dirhmun cu a har tuk caah a lung a dong i atu bantuk in aa uknak hi a si tiah min langhter a duh lomi pakhat nih Zalen ah a chim. A luanciami November thla zong ah Thingsong khuami Pu Thang Puh cu Bongtala tisor ah a tlau i a ruak an hmu kho rih lo tiah theihchih a si. Thailand ram kumthar zungkhar hmasa bik ni ah motor le cycle cansualnak in minung 34 an thi, 335 nih hliam an tuar. Thailand ram kumthar zungkhar a si ruangah khualtlawng milut chuak an tam i December 29 nikhat chung lawngah motor le cycle cansualnak in minung 34 an thi, midang 335 nih hliam an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. December 29 chung lawng in khuapi chungah motor le cycle cansualnak voi 339 a chuak. Culak ah a tam bik cu rianrang tuk tliknak le zurit bu motor khalhnak hna hi an si tiah an langhter. Cansualnak lakah 100 ah 80 buaktlak cu cycle khaltu hna hi an si i cansualnak a tam bik lio caan hi zan suimilam 6 in 7 karlak ah a si. Nunnak liammi hna hi kum 20 in 27 karlak tluk deuh an si hna tiah an chim. Japan ram ah a fakmi lihninhnak a chuak minung paruk an thi hliamtuar an tam. January nikhat Japan ram ah 7.6 tluk in a ṭhawngmi lihninhnak a chuah caah rilikam ummi Ashikawa khua ah minung paruk an thi tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Lihninhnak ruangah tsunami thlichia 90 in 120 centimeter tluk thawn a hran caah khuapi tampi chungah ralrin peknak thawng an thanh tiah theih a si. Lihninhnak nih a cimpimi inn pakhat ah tar pakhat le midang panga an nunnak a liam tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Inncim nih a chilhmi hna minung kawlhawlnak rianṭuan cuahmah a si. Nakita le Toyama hmunhma ah bawmchanhnak herhmi hliamtuar tampi an um tiah an langhter. South Korea hruaitu Lee Jae-myung cu tadinca phawtnak puai ah namte sawhnak a tong, hliamfak a tuar. Kum 2022 president thimnak lio i vote tlawmte lawng a hmumi South Korea hruaitu Lee Jae-myung cu January nihnih tadinca phawtnak puai tuah lio ah namte sawhnak tong in hliam a tuar tiah theih si. Mr. Lee hi namte sawhnak hliamfak pakhat centimeter tluk thuk in a tuar caah sii-innpi ah zohkhenh liopi a si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Thilsual tuahtu kum 50 tluk pa hi Mr. Lee philhlonak minthut ngei ding in a rak chuak i ruahlopi in namte aa chuah i Mr. Lee cu a sawh colh. Thilsual tuahtu hi a hmunhma ah an tlaihkhih tiah theih si. Kum 59 Mr. Lee hi Korea Democratic Party hruaitu pakhat a si i kum 2024 thimnak ah hin a tlin lainak zong minung tampi nih an i ruahchanmi a si tiah kan theih. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.